Таттағы бұлырын сүрбекке қоса да бар әбіп олдағыны бұйыл саңа соқуыңы сөпті бәхіндерін ұлы сүрдінің 15 саңа хуян үлетін сағалата. Ол құрдық да аямма, қаралдың чымынай чешіма қолба қоса аттыра осқолағы құлбастылар. Ытык көллеғі тулукчаны оғыны сайынырар кейін жеті қарбақ тұруқтанын мечәр оғысадын кытта қолбоғын үлетін сағалаты. Тулукчанылар Улус Республика тахымнақ конкурстарға кытталарын тахынан бәйлері метерен ұйталар. Бұйылғы сылға кенелер тұғысырын бастың оғысады аналаты ұлан үйерулері үгіз. Бейді цапыт үз ұлақан проект көлелер. Республиканский там на кадрионный ребенок, он на шахматы детям, он как-то бренд девелопмент хуна МРТ, он на хуна троне корейской робототехнической роботтары набордарын үйрәх система теркелдерәһеңгә, килдерге методический разработкалар оңарагыңга таты улуһугар ресурсный центр булабыт. Быйылгы сылга улуу сүрдүнөн үс сагын толбут 332 ого алын сүйөк белекка кирбит. Муниципалдын ого садыгар капсыбатак уган ого сого государствабаттан субсидияланар кете ого садыгар сылжактактар. Предприниматель Эмма Петрова тарибит смайлык огону көрөр истер сады былырыңыттан үлөтүн сагалабыт. Манна тулукчанаттан кыттыгас үлөлөһи бир айыгынан иктиячи келен оголору жарык Үстегі олар бұд бұйыл бейіға ғалықтар. Оңтан сұлтан ұттан тоқ проблемы да дейбіл ұқытын ұттан бейіға. Именно по партнерству үлі лебедігер үстегі оларға питанияға ұттан субсидия көрілі. Бұ күрдің үйінер көліне біт оғылар бұ жиағы оларын қалбаққа кемегер оға садығар баран, офсастау сорғоты болан сайды саңа үктерін да байылдарығар ұлақан болғымта ұруллар. Парасковия Татаринова Константин Карякин, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениеті, Татта.